Miyamda Khoisaunaba Pokhanduna Pamdaba Thoudok Kaya Thoklaknaba Shilloidabani Haina UNLFK Hanagi Chairman Ningthemcha Sanayaima Phongdorakli Wafam Asing Asi Langthabal Kunjada Leiba Ibudau Pakhangba Laibungda Pangthokiba Lai Ikau Khatpagi Thauramda Paumi Singna Hangba Wahangi Paukum Piraduna Phongdokhibani Ningthemcha Sanayaima Makhatana Hai Lamdam Asida Thokliba Mihat Mipungi Thoudok Sing Asi Thawoina Thokhanba Thoudok Sing ni Haina Khali Haukiba numit kharani asida thokliba Thoudok sing asi khoirang khoisaunaraba maitai amadi naga phurupki miyam asi henna sauhannaba hotnabani haina lauroidabagi maram leite Thoudok sing asina maram oiraga lamdam asida tangdu leitaba purakpagi mahutta henna asauba pokhanduna pamdaba Thoudok sing thoklaknabagi maram ama oirakpa yabagi akiba leire maram aduna asigumba thawong sing asi lengak amadi mari leinaba singna makhatana tawbiganu hainasu mahakna makhatana phongdokhi Amarom jadi Thawoina Thokpane Khaledi ko ngasi khoisaunarba mayamse khoi singtam nagase naw sing adagi maiti proof singda proof cha repakcha singda ngasi oro film says amuke henna khoirang khoisauna pohanba adomba yamna kari haine khoi si karimta usittaba karimta nasungdaba adomba thawone khale Machina peace property mota hen ukhatnaba hatna sunaba pohangadaba hen hanahaning mapyam thokadaba domba miyamgi ihuldo adada saw hen kahali habise mai haninge masimatung unaw situng tongnerudem nan mai thamne Thauram aduga mari leinana ibudau pakhangba thaugalupki thaumi kaisham ragumani nahai ngasigi thauram asi kum amagi inga thagi humni panba numita nongma khakki oina mafam asida nganthoi ibudauda ngamjaba hairang leirang kachabani thauram asigi saruk ama oina Manipur University ge campus ta leiba ras mandal dagi ibudau pakhangba ikau khatlaba tungda ngamjaba satra amadi sepil na chingba yungli masigi matung inna miyam punna ibudaugi mafamda punsi nungsangba pinabiyu haina haijabani haiki Langthabal konungi masai gonda nganbiriba ngasigi Manipur University asigi manungda leibiriba ibudau pakangbada maira langna puniyam jarba matungda ras mandon pukri dagi ikau khatchagani madugi matungda leibak miyamna katpirakba satra sekpil adu yungjagani masigi matungda leibak sidagi lengbirak liba isilinaw imaisa punamangna ibudau pakangbagi bafamda akoigi maira langna katcharaba matungda jagoi khuthek tamjaraba matungda Punsini bagi thauramni hairiba thauram asida iraicha khwai punamangna ibudau pakhang babu punem jau si awada palaitanaba singtek singtha bada yaudana awa bagi iraida mayok na danaba maitai kowa jati se amok kana laikha ta dana hotna minersi haiduna ibudau pakhang ba thogulupna mayam punamaki mafamda koknona amuk kana kuramjari haijari